So, grüßt eich zur 12. Folge hammer mittlerweile von Older Mods 10 in the Sky. Der Olli is heit aa widder dabei, wie immer natürlich. Moin, servus, habe die Ehre. Ja. Ja, wie's is. In der letzten Folge hammer doch gesagt, heit mache mer en Wither. Also, dät ich sagen. Und Portale. Und Portale. Olli weiß mehr wie ich. Ja, wenn dann die Zeit is, dann dät ich mol noch schauen, vielleicht könne mer das Lava-Problem da hinten noch beheben. Ja. Weil der Strom immer noch Mangelware is bei uns. Also ich hab jetzt schon mol e bissel ebbes hergerichtet, net hergerichtet, ich hab es einfach nur jetzt im Inventar gelegt. Weil den Wither-Skeletten-Sitz, den hammer letzte Folge noch gemacht. Und dann mache mer jetzt quasi aus beiden Supreme Farmland und dann zwei Skeletten-Wither-Ding drauf, genau. Und dann brauche mer mol e Super Sichel. Und Sneak, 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 Sneak. Dann brauche mer nämlich ganz viel Essenzen. Was brauchst du denn da? Ganz viel. Eigentlich so viel, gelangt schon. Wie viel hast denn du? Drei. Passt. Ich hab noch mega haufenweis Seeds jetzt gekriegt, aber 60 Essenzen. Und dann braucht mer Pappmaché-Köpfe. Und dann kannst du nämlich die Köpfe craften. Drei Knochenköpfe. Und dann könne mer nämlich da so Pappmaché-Blank-Köpfe craften. Und dann könne mer Wither-Skelettenköpfe craften. Spooky scary. So, und dann brauche mer vier Soul Sand. Müsste mer fast in der Höhle in End dann mache, gell? Weil sonst fliegt er davon. Ja. So. Dann hab ich natürlich noch weitere Sachen hergerichtet. Und zwar, ich hab einfach mol gesammelt, weil mer mir die einfach umeinander gelegen gehabt haben. Mache mer seine Wie lang brauchst denn du noch dafür? Container. Was? Wie lang brauchst denn du für das noch? Ja, gleich fertig. Dann schau nämlich wieder beim Lava-Problem, wenn du noch länger brauchst. Der ist schon. Erst einmal kriegst du das ganze Zeug, was du jetzt in der Quest angeschlossen hast. So, und da könne mer jetzt. Nein, du hast gar keine angeschlossen, okay. Ja, irgendwie müsse mer das anders da hinbauen da. Ja, jetzt müssen die Dinger da irgendwo eine. Weiß nur noch nicht ganz wie. Also da nicht. Dann, was mach ich jetzt mit den scheiß Kanister? Du Kanisterkopp, du. Also da einer, oder? Ah, okay, das gibt einfach nur Suppe, gibt einfach Herzen. Okay. Ich hab da bloß welche gecraftet, weil damals hat mer die ins Inventar nemme können, dann hast du mehr Herzen gehabt. Was denn? Aber irgendwie funktioniert das nimmer. Was hast du denn gecraftet? So, Herzcontainer. Die hast du essen müssen, oder nicht? Ja. Wenn ich mich nicht täusch. Ja. Das ist schon wieder eine Muse. Jetzt leider weiter drucken. Also ja, ich nemm das, ich hab leider nur ein blaues gehabt. Dann kriegst du das Grüne. Was denn? Also ja. Das sind irgendwie 30 Mal kannst du das Ding hernehmen mit, weiß nicht wie viel. Ah, das füllt's wieder auf, oder wie? 30 Mal kannst du das drum hernehmen und kriegst immer keine 10 Leben oder so, ich weiß nicht. Ja. Ja. So, dann auf geht's. Sonst wären wir da halt nie fertig. Jetzt, wo ich grad das ganze Lava-Zeug gebaut hab da. Aber is wurscht, ja, machen wir das schnell. Strom läuft ja normal trotzdem. Für die anderen, für die Windradl. Ja. So, halt schnell. so schnell is, Mike. Gut. So, kannst du da irgendwie e wenig größer Höhle irgendwie so graben? Mich greift der Enderman schon wieder an. Piss dich. Okay. Wart, wie is das gegangen? Sneaken und das da und dann Tunnel 3x3. Langt das? Ja. Inferium Ore. Geht nur darum, dass ma e wenig. Ja, langt schon. Weiter nach unten. So. Ja, haben wir ziemlich nah an der Oberfläche. Was? Was? Ich hab keine Spitzhacken nicht dabei. Die baut ja so langsam. Passt schon. Wieder vier und dann. Da bauen wir's auf. Passt schon. Das sprengt sowieso alles frei. Ja, das stimmt. Dann bau mal. Bereit? Warte, ich mir vor, vielleicht vor. Ja. Der fliegt sowieso gleich davon. Das kann ich direkt schon sagen. Ja. Muss der weg, weil jetzt explodiert. Ich hab keine Pfeile mehr dabei, ich Idiot. Ob das hier nicht noch umbaut, ist okay. Woher? Nimm den Container her, nimm den Container her. Einfach rechts gehen. Oh ja. Nether Star. Ja. Geil. Gib mir nochmal schnell. Hä? Gib mir nochmal schnell. Okay. Sonst nix gekriegt? Hast du irgendwas noch eingesammelt? Was? Nee, das haben wir gern weg. Wird schon auf Zeiten. Passt, danke. Na, ich hab nix gekriegt. Drei Supremium Essenzen da. Supreme. Hast du was gekriegt? Gelbes Herz, Supremium Essenzen. Und eine Wyvern Soul. Drop Chance für 35 Prozent. Weiß Fluid Tank hab ich jetzt noch gekriegt. Okay, das Ding brauchen wir schon, ne? Da, guck's. Nehmen wir noch ein paar Wyverns killen. Tatsächlich. Für? Dass wir mehr Wyvern Souls kriegen. Wir haben nur Drop Chance für 35 Prozent, aber. Da ist ein Obsidian-Nest. Ein Draconic Bee, Alter. Perfekt. Lass die da drin. Das mit den Bienen muss man sowieso nochmal anschauen, Alter. Ja. Das ist auch irgendwas. Tut mir einfach alles ins System ein. Ja. Dann bauen wir jetzt weiter unser Lava-Problem. So. Okay, wir haben das noch nicht freigeschaltet, weil wir mir. Kannst du mir kurz eine Nether Fortress suchen? Weil sonst schließt das mit dem River nicht an. Vorne. Das Jetpack ist ja nochmal noch full. Ah. Okay, ich muss einfach mal in eine Richtung fliegen. Aber wart, erst mal noch Waypoint setzen. Nimm seine Dinger mit. Nimm so einen Waystone mit. Dann platzier einen bei einer Fortress. Warte mal. Wenn du wieder zurückkommst. Ich kann wieder nochmal einen Wegpunkt setzen. Weiß ich nicht. Kummst du nochmal zurück? Wart, oder? Wart, ich kann's ja selber mache. Na, kann ich net, weil ich net zu einer Fortress kann. Oder bist du eh noch da? Ja. Han da ens zugeworfe. Gut, okay. Einfach auf der Festung platzieren. Ultimate Universal Cable Mechanism. 3,25 Mega Fe. Okay. Das hammer, das hammer, das hammer, das hammer und das hammer und das da hammer. Das hammer. Das is Mob. Einfach ins Nix fliegen. Das is Mob Farm Sachen. Mob Farm. Kann man eigentlich auch mal machen. Ich glaub, ich hab eine. Singulario-Tank. Einmal. Das ist eine Bastion. Fortress. Hoppa. Ich hab Bastion gefunden. Super. Hopp, so. Ja. Vacuum up items and XP orbs and the seven can be converted to push out of any. Da ist eine Festung. Wenn ich das Ding da hin platziere. Weiter geht's dazu. Bin tot. Ja, ich bin hochgestürzt und dann noch nicht gleich erwischt. Ja, funktioniert. Cool. Noch mehr Nether Star gekriegt. Das ist eine XP Jelly Baby. Okay, nehmen wir einfach mal. Kann man nicht hinterfragen. Ich hab das jetzt auch gegessen. Ja, also, ach so, das Ding sammelt auch Items auf. Das heißt, wir brauchen theoretisch kein Hopper mehr. Oh weh. Mit Storage versetzen da. Nö, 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 nö. Das sind blaue Gems. Da is Lava Pipe, da jetzt mal sagen. Kann sowieso nicht aus. Ja. So. Und so. War im ME-System auch noch irgendwo ein Lava Bucket heran? Waren noch vier heran. So. Ziehen mer dem da nochmal an. Das sind überall Lavas eigentlich. Ja. Obsidian. Is ja wieder aa ko Obsidian, net, oder? Oh. Crucible. Das is ja Compressed Obsidian. Also. Dann brauche mer noch e paar. Für die Crucibles. Gut, dass ich ko Spitzhack net hab. Oh, dann haben mer noch neun. Is ja wurscht. So. Na, so funktioniert's net. Bin ich dumm? Soll net abbrennen. Hä? You don't have bla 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 bla, it's okay. Place one obsidian with no, place one obsidian with one normal obsidian above it, with a one block gap. Throw then redstone dust between them and left click on the top redstone to crush it. Ah. Die sind jetzt explodiert. Echt, jetzt, das hat funktioniert. Und Fluix Dust. Oh. Alter, schreckt mich. Fluix Core, Fluix Network. Everything we will need for Fluix Network. So. Dielectric Paste. Was is der? Basic Capacitor for Power. Basic Logical Transporter und Basic Mechanical Pipe. So. Ach, jetzt bevor mer noch irgendwas machen und dass die Ding jetzt dann beendet is, wir machen jetzt noch die drei Portale auf. Haben mer gesagt, dass mer die machen. Hast du den Waypoint gesetzt? Wo sin? Ah, den kann ich ja wieder net. Ah, da muss ich selber hiefliegen, dass ich den aktivieren kann. Ich mach jetzt da noch mal schnell die Lava-Produktion. Ja, ich mach dass das wieder läuft. Ich mach jetzt da die Portale. Ja, ich helf dir gleich. Lass mich grad noch schnell die paar Pipes da platzieren. Gar kein Fall. Wir haben einmal einen Gateway, Gateway of the First Frontier, dann drei Ways. Dann haben wir einmal einen Gateway of the Overwhelming Nights, vier Ways, zwei Penalties, one Rule Change. Failure Penalties sind Blindness and Summon Witch 2 und Rule Change is, also das kommt. Allow discarded enabling. Was disabled. Okay. Zwei Ways, Switch. Wo machst du das, im End? Oder bei uns auf der Insel? End. So, jetzt darf er wieder ein wenig mehr Lava haben. So, der produziert das eigentlich durchgängig. Hängen jetzt keine Ahnung, wie viele Crucibles dran. Muss ja irgendwie leichter. Ja, jetzt, ich mach in den nächsten Folgen, dann mach ich Ding. Ah, ich muss jetzt End rein. Ja. Wo bist du? Einfach oben. Bereit? Also den Schreier weg, da net, dass der Wither auch noch kommt. Ah, der Wither, sag ich schon, der Warden. Der kann net kommen, weil da kein Core net dran is. Okay, na dann. Dann wieder nichts zum Essen dabei. Wenn die machen die schon. Für was han ich denn die Allthemodium-Rüstung? Ach schon. Hast du was zum Essen für mich? Irgendwo is da so ein Typ wieder, der wo Musik macht, oder is das das Teil da? Ich stirb. Weil die haben Resistance. Nein. Ich hab aa nimmer viel Essen. Ich kann net em Hin und Her springen, weil ich kein Essen net hab. Ah, da. Wie lang hab ich noch? Alter. Oh, nein! Oh, bin tot. Ja, mein. Oh, dann gleich hin. Hab mein Herzcontainer net hernehmen können. Alter. Dann zwei so fette Teile dabei. Bin gleich hin. Hilfe! Ich muss mich mal vorheilen. Die verfolgen die. Ja. Problem is, deshalb kann ich's net hauen. Mann. Kannst du einfach mal in der Luft schweben? In Schwebemodus gehen? Über mir? Ja, jetzt an. Hey, net hauen. Was tust denn? Bleib schon über dir. Okay. Hammer. Ui, da is doch viel Loot rausgekommen. Alter, wart. Ja. Irgendetwas kurz. Irgendein Quest Sigil of Socketing haben wir gekriegt. Na, is nur Scheiße. Okay, das nächste. Overworlding Nights oder Gateway of the Sunlight Ascendant? Weiß ich net, einfach irgendeins. Oh, das is er. Ja, der hat wieder normale Mobs. So. Ah, die Allthemodium-Rüstung, die hält damit gar nix aus. Na. Ja, Wahnsinn. Das is schön. Für das, dass es so teuer is. Gut, wahrscheinlich gehört's noch verzaubert. Ja, gehört noch verzaubert. Sollst net mich hauen. Na, die ganze Scheiße sammel ich ein, also dass wir gleich wegschmeißen können. Oh. So. Wie viel Wolfs hat denn die? Sechs? Ich schau nochmal. Das mit dem Creeper gut. Oh, die Hälfte hat der voll. Nein, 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 nein. Oh. Twitch hat sich selber getroffen. Wieder. Ja, Prosperity Chance. Alter, das is voll scheiße. Du hast Prosperity Ohr. Für die. Das is Ich hätt eigentlich Bullshit, so ne? Adobe-Kisten mitnehmen müssen. Ich muss etwas essen. Creeper sollen ruhig explodieren. Ja. Alle, haust mich nur mehr. War's das schon? Ja, war die letzte Wave. Ich hab nix mehr zum Essen, gell? Ja, nur fünf Karotten. Ah, gib mir noch eine. Wart, wir haben noch ein Enemy. Ah, ein Herzkanister hätt ich auch noch, aber den muss ich verschwenden. Warum, da haben wir genug davon? Nimm sie einfach her. Wo is denn der eine Enemy noch? Ich glaub, dass der unten is. Kannst du aufliegen? Da unten is nix. Ah, ich weiß, wo der is. Also, Achtung. Hat der kein Knockback net, oder wie? Nein. Na dann. So viel Schund. Bis auf die Crystals. Ja. Redstone. Oh ja. Alter, okay, da han doch noch gute Sachen rausgekommen. Ja. Warte mal, bleib mal da. Brutal viel gute Sachen rausgekommen noch. Bleib mal da, ich komm gleich wieder. Nehmen wir mal einfach zwei Kisten mit. Wollt ich jetzt auch grad sagen. Ah, wo is der mir aufschreibt? Okay. Da, der is gescheit, zwei Kisten mitnehmen. 16 Kisten hab ich. Ja. Also is auf einen Haufen geworfen. War's das schon? War's schon. Hat mehr ausgeschaut. War's das schon? Das war eh voll genug, Alter. Na dann, können wir das letzte noch machen. Das machen wir vielleicht aber ein wenig. Ja, warte mal. Ich will noch schnell was zum Essen. Das is ja gut. Warte, ich hab Brot da drin gesehen. Das nehmen wir mal gleich. Ich glaub, das is leer. Vier Brot. So, muss ich denn jetzt mitnehmen? Ja, noch drei. Karotten. Drei Karotten. Goldapfel war da noch. Merci. Ja, dann machen wir das letzte Portal noch. Das is einfach da, weißt du. Ah, das kann man erst in der nächsten Stufe. Require World Tier Ascendant. Ja, so weit bin ich noch net. Oh. Bin erst Frontier. Na, ich hab Ascendant geschafft. Ich bin in den nächsten Stufen. Okay. Ich brauch jetzt nur noch einen blauen Helm, dann hab ich die nächste Stufe auch schon wieder, hab ich grad gesehen. Also einen blauen Helm. Einen blauen Helm. Oder der grüne dabei. Du hast dich schon platziert, sag ich das. Ja. Alter, ich stirb, ich stirb. Alter, vor mir kommt der scheiß Enderman doch zu mir. Alter, die scheiß Vergiftung von der Hex. Vergiftung und Slow, Alter. Meins. Nein, nein, nicht sterben. Oh, okay. Das hat noch Ding, das hat noch Cooldown, das Herzkanister. Und Poison hab ich auch noch. Oh, was ist das? Keine Ahnung. Das Portal ist weg. Error. Was hast du wieder gekriegt? Nein, die Draconic Bee greift mir an. Nicht killen. Scheiße. Ich glaub, das ist. Keine Ahnung. Du hast nicht eingesetzt, wo auf einmal blitzt und auf einmal ist weg. Ja, ich glaub, dass das ein Problem war, dass das da in der Welt ist. Hast du noch mal gekriegt? Nein. Können wir nei machen. Gut. Haufen Zeug haben wir da drin. Ja, das kann man einkaufen. Gem Dust. Ich brauch en blauer Helm, dann, wie gesagt, blauer Helm. Und dann bin ich schon Summit. Ja. Weil Slay the Wyvern war quasi das Viech, das wir haben killen müssen für die Stufen. Und dann das nächste han einfach Slay the Enderman, haben wir auch schon. Das heißt, ich brauch nur noch komplett lila Equipment. Na gut. Ja. Musst das finden oder musst das finden. Okay. Oder wir können einfach quasi die lilaen Gems auf die Rüstungsteile drauf tun. Ja. Aber das weiß ich immer noch nicht, wie es geht. Das finden wir raus. Das tät ich sagen, seht's dann in der nächsten Folge. Moment. Ob wir lilane Gems finden, beziehungsweise, hey, falsch rum. Ja, dann halt mittig. Ah, ich bin dran, ja, gell? Oder so, ja. Danke fürs Zuschauen. Wie ihr seht, Abo, Like, Glocken aktivieren. Schaut beim Gruber vorbei. Und in der nächsten Folge schaut, dass wir mit den Stufen, habt ihr eh grad gesehen, dass wir in den Stufen vielleicht nochmal weiter aufsteigen. Dass wir die nächsten Portale noch machen können. Und vielleicht, dass wir das Portal wiederholen, weil irgendwas hat einen Fehler geworfen. Ja. Danke fürs Zuschauen. Dankeschön, bis zum nächsten Mal. Macht es gut, habe die Ehre. Habe die Ehre.